attacca e gira, gira ste sorelle che bella manza che ha legato a casa ora che bella manza che ha legato a casa ora l'ha fatta un posto con che la pazza fa quando è bella guarda so e mi fanno innamorata e se ha capo, se ha la e la pazza mi fanno spazzita